wa min barakati ulumihim wa asrarihim wa anwarihim wa ma'arifihim wa kiramatihim wa anallahu al-karim wa nas'aluka ya rabbi barakatihim wa kiramatihim nishfi amradana zahiriyah wal batiniyah wa asqamana wa ilalana wa awja'ana shifa'an ajilan la yughadiru saqaman wa la alaman wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana bi nuri ma'rifatika wa sallimna wa ahla baitina wa auladana zurriyatina min afatid dunya wa fitaniha wa balaiha wa wabaiha wa masaibi wa syarrid dunya wa syarril akhirah warzuqna wa iyyahum rizqan wasi'an halalan thayyiban mutayyiban mubarakan min ghairi qasdin wa la ta'bin wa la masyaqqah wa min haitsu la yahtasib wa tawil a'marana ila mi'atin wa 'ishrina sanatan bi sihatin kamilah wa afiyatin wa salamah ma'a kamalil mahabbah wal mutaba'in nabiyyika wa habibika wa rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batinan bi sirrin nabi wa alin nabi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa tabibi qulubina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahurad dahirina amin. Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alayka ya sayyidi ya Habiballah. Assalamu alayka ya sayyidi ya khaira khalqillah. Assalamu alayka ya imamal anbiya wal mursalin. Assalamu alayka ya khataman nabiyyin. Assalamu alayka ya rahmatan lil alamin. Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Mukasyafatul qulub. Wassalatu mahallul khudu'i wa ma'adinut tawadhu' wal khusyu'i wa hadza alamatul qabuli fa inna lil jawazi syaratan wa lil qabuli syaratan wa syaratul jawazi ada'u fardiha wa syaratuhal qabulu wa syaratuhal qabulu wal khusyu'u. Qala Allah ta'ala qad aflahal mu'minun alladzina fi salatihim khashi'un al-ayata. Wassalatu bermula sembahyang itu mahallul khudu' yaitu tempat merendahkan diri. Wa ma'dinut tawadhu'i dan ma'din pendulangannya tawadhu wal khusyu'i dan khusyuk maksudnya. Wassalatu mahallul khudu' sembahyang itulah yaitu tempat khudu'. Khudu' itu merendahkan diri dengan segala keluhan-keluhan kepada Allah. Coba kita di dalam sembahyang secara zahir kita merendahkan diri. Mulai berdiri, rukuk merendahkan diri. Kemudian sujud pun merendahkan diri. Saking merendahkan dirinya, zahir kita, kepala yang tadinya di atas dikebawahkan. Kepala yang tadinya muka kita ini kita jaga, jangan karena muka ini adalah sebuah kehormatan diri kita, tapi di hadapan Allah kita rendahkan. Ini bukti.
Bukti bahwa sembahyang ini adalah tempat khudu, menghinakan diri kepada Allah. Kita hinakan diri kita. Kita kadang akan membiarkan manusia menampar muha kita. Kita kadang akan rela muha kita ini kita sujudkan kepada makhluk siapapun dia. Kadang akan jika Epang muha ini bertunduk lawan siapapun kada. Kenapa? Karena muha inilah kehormatan diri. Kalau kita sudah menundukkan muka ini kepada manusia, alangkah hinanya diri kita. Tapi ketika kepala kita, muha kita yang di atas dan selalu kita jaga, karena muha dan kepala ini adalah simbol kehormatan diri kita. Namun karena kita khudu, tunduk di bawah kekuasaan Allah, kita tunduk dalam perintah Allah, kita tunduk karena kita memang hamba Allah, kita tunduk karena kita memang lemah dan tidak punya apa-apa, lalu kita rendahkan awak kita ini. Kada cukup sekali dalam setiap rakaat, tapi 2 kali disujudkan. Nah ini khudu. Kemudian di dalam sembahyang inilah kita khudu, mengeluhkan apapun di dalam sembahyang, keluhkan. Kapan mengeluhkannya? Dalam hukum fikih sembahyang itu doa. Secara apa? Secara bahasa. Dan sembahyang itu adalah doa kapanpun seseorang berdoa boleh. Ketika kita doa iftitah Allahu Akbar, setelah ikrar, setelah kita berjanji lawan Allah, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, ya Allah sesungguhnya sembahyangku, ibadahku, hidupku dan matiku hanya untukmu. Tapi hujungnya ada doa. Doa iftitah ada doa. Allahumma ba'id baini wa baina khatayaya kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib. Ya Allah, jauhkanlah aku dengan kesalahanku sebagaimana engkau menjauhkan antara timur dan barat. Doa. Ketika kita rukuk, doa, walaupun isinya tasbih, subhanallah wa subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Tapi ada suruhan doa benar. Dalam hadis lain, dalam riwayat lain ada doa. Karena doa tasbih dalam rukuk bukan hanya itu, banyak riwayat. Ada satu riwayat mana kayak itu bacaannya subhanakallah bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaika waghfirli. Doa kan? Doa waghfirli, ya Allah ampuni aku. I'tidal doa, sujud doa, duduk antara doa sujud doa. Keluhkanlah permasalahan hidupmu kepada Allah. Karena sembahyang inilah tempat kita mengadu kepada Allah. Sembahyang inilah tempat kita merendahkan diri kita. Wa ma'dinil tawadhu wa ma'dinil tawadhu. Sembahyang ini sumber. Ma'din itu asalnya pendulangan. Pendulangan. Apa artinya? Galian tawadhu. Disinilah ma'din, sumber apa penghasilan tawadhu. Ingat, asal makna ma'din itu tempat pendulangan. Tempat pendulangan itu kan mencari emas, mencari intan. Berarti apa itu? Ya menggali lah. Tempat menggalinya tawadhu itu di sembahyang ini. Kenapa? Ya karena mulai awal sembahyang sudah kita diajarkan oleh Allah dengan kalimat Allahu Akbar. Apa artinya? Allah Maha Besar. Berarti kita besar kan?
walau raja, walau sultan, walau presiden, di hadapan Allah kita pasti mengucap Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Presiden sekalipun sujud, raja sekalipun sujud. Artinya apa? Kita kada boleh menyumbungkan diri di dalam sembahyang. Sembahyang mengajarkan kita tawadhu. Siapa nang tadahulu, itulah di saf pertama, walau dia seorang budak. Siapa nang terdudi, dia berada di saf terakhir, walau dia seorang raja. Orang sembahyang Jumat, siapa nang terdahulu, maka dialah saf pertama. Kalau sembahyang Jumat, datangnya orang azan pembelakangan, kada mungkin akan saf pertama. Silahkan di belakang aja. Kenapa? Sembahyang tidak ada memakai jabatan. Inilah ma'dinit tawadhu, penggalian tawadhu. Mau jenderal bintang 1, mau bintang 2, mau bintang 3, bintang 4, 5 kada ada lagi, nang ada cuman Soeharto bintang penuh ngarannya benar. Ada bintang itu cuma 4. Kalau inya puasa, tetap aja lapar. Mang bila jenderal buka tang hari. Kada kalau ada, tetap sama waktunya puasa seorang presiden, waktunya puasa seorang raja, waktunya seorang puasa seorang panglima, sama dengan prajurit, sama dengan budak sahaya. Min tulu'il fajri ila guru bisyamsi, mulai tenggelam, mulai terbit matahari sampai tenggelam matahari, samalah, sama. Ketika sembahyang, walau presiden sekalipun, mulamun kada alim, jangan jadi imam. Kenapa? Orang jadi presiden itu bukan syaratnya harus gubernur, bukan syaratnya harus bupati, harus ini kada. Itu syaratnya adalah orang yang alim dan orang qori yang jadi imam. Rendah diri aja lah, panglima jadi makmum aja. Sekalipun prajurit, benar prajurit paling rendah, prajurit itu bintang apa? Pangkatnya yang paling rendah tuh di tentara benar. Nang wih ini nggak ada apa? Abang lo lah nih bila securit aja kan mengatakan nah belajar nyaman daho. Ramadai bila inya po tentara tuh di bahunya nih bercurit, sebelahnya abang hanya angkatan dari ayat tuh. Kenapa? Tuh hanya angkatan pangkat paling rendah nih tuh. Ya, pangkat paling rendah. Ngalamun di polisi tuh kada ada lagi habang mana, kada ada lagi bahari ngarannya bila habang tuh kupral. Nah nang di polisi ini kada tahu juga kuning kan, itu rasanya kuning lah, kuning securit di sini. Nah anak baraharat, oi kuning securit, tanyaan juga kuning itu warna apa gerang? Warna apa gerang goreng itu? Kalau pina sama lawan yang di bawah. Halo, mudah-mudahan sama bang bener. Maksudnya apa? Sekalipun curitnya habang, tapi inya berilmu, tapi inya qori, ini panglima. Jangankan jenderal bintang 1, panglima itu kan di atas semua jenderal. Panglima, kalau inya kada alim, kalau inya kada hafiz, kada qori, mundur. Jangan jadi imam. Siapa nang jadi imam? Prajurit curit habang. Wah, kenapa? Sembahyang ma'dinit tawadhu. Ma'dinut tawadhu tempatnya penggalian tawadhu. Jangan berangkuh-angkuh. Nah, harus rendah diri. Wal khusyu', sembahyang sumber
penggalian khusyuk. Kalau orang melatih khusyuk benar cuma di sembahyang. Latih ya. Bila sembahyang ini khusyuk, kemudian insya Allah nang lain nyaman aja. Aku jer nang khusyuk banget nih buruku jujur. Kada kisah lagi benar bila buruku khusyuk banget. Tapi ada lagi kalau mat jangan lagi lah. Ini sekong dah terkipai kena. Bila sudah borokok kada kawan terganggu nai umah aku jadi kada mun buso ni harus sosok di bang dah. Mulai apa yuk makan benai makan kambing ya. Kambing kari pedas-pedas pokoknya bilanya pedas nyaman banget borokok ini intinya itu aja ya. Bila makanan pedas yalah solah. Borokok khusyuk banget. Lalu orang perokok mengatakan apabila ingin tentram, tenang, khusyuklah dengan rukuk. Tenang banget. Rukuk adalah sumber kekhusyuan. Tapi biasanya benar orang yang khusyuk berukuk ini khusyuk juga sembahyangnya. Biasanya khusyuk juga sembahyang. Karena asalnya mulai di sembahyangnya khusyuk. Mulai di sembahyang ya khusyuk, berukuk ya itu khusyuk tuh. Kenapa? Sembahyang ini adalah penggalian khusyuk di sini. Kenapa? Karena dalam kehidupan itu alam yakninil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li zikrillah. Apakah lembut orang beriman itu hatinya sehingga khusyuk mengingat Allah? Kada lembut ke hati kita ini sehingga kita kada khusyuk di dalam mengingat Allah. Alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubu an takhsha'a li zikrillah an takhsha'a qulubuhum li zikrillah. Orang yang hatinya lembut dalam sembahyang dia khusyuk. Khusyuk itu dibutuhkan itu dua, adalah kehusyuan hati, kehusyuan anggota. Ngarannya khusyu'ul jawari wa khusyu'ul qalbi. Khusyuknya anggota, kemudian khusyuknya hati. Orang kalau menggali kehusyuan itu ada di sembahyang. Sembahyang mengajarkan kita agar anggota ini khusyuk. Yalah salah. Sembahyang mengajarkan kita agar kita di dalam sembahyang ini anggotanya khusyuk. Arti anggota itu khusyuk tidak bergerak yang di luar aturan. Dia tidak bergerak di luar gerakan sembahyang. Allahu Akbar. Ini tangan ini kada bergerak kecuali gerakan sembahyang kada danang gitu nah. Air itu kada khusyuk ngarannya anggota. Kenapa? Tangan ini bergerak di luar gerakan sembahyang. Sembahyang kita diajarkan khusyuk. Kalau orang sudah terlatih benar khusyuk anggota di dalam sembahyang, maka ketika dia di dalam majelis dia kadang alih khusyuk. Kita ini benar saking anggota kita ini kada khusyuk. Kenapa? Di dalam WC itu mestinya orang di WC itu menikmati juga benar.
Kada juga inya kada menikmati juga. Buktinya ikam cari hijau WC di mana-mana, apalagi Jamban. Bila inya di dalam Jamban mesti bertulisan macam-macam. Ngapa apakah nang tulisin? Bagaikan kita mengaji kada khusyuk tangan. Iya nang meja ni betul-tulis nih. Ya kada. Ini lihat aja gambar tulisan. Itu tanda tangan kada khusyuk belajar. Iya kada. Nah itu salah-salah sembahyangnya kada khusyuk juga. Kenapa? Ngaji kada khusyuk. Di meja belajar ditulis digambari Ultraman, kayak apa? Apa coba? Kitab digambari juga. Ya Allah, saking kada khusyuknya belajar. Jangan-jangan kan kita pegang di gambar ini. Gambar kawan? Ada? Nah iya kalau adalah kada khusyuk ngarannya tangan belajar. Itu indikasi ciri ini sembahyang kada khusyuk. Kada khusyuk. Kenapa? Tangan kada khusyuk. Orang bila inya fokus sembahyang, fokuslah sembahyang. Bila fokus belajar, fokuslah belajar. Itu khusyuk. Kenapa belajar sampai bercuri-curi kitab digambari ini, meja digambari ini? Berarti kada khusyuk belajar. Napanya nang kada khusyuk? Anggotanya jelas kada khusyuk. Tapi kalau orang sudah menggali kekhusyuan di dalam sembahyang, maka gawian-gawian nang lain tenang jadinya, karena sudah terlatih khusyuk di dalam sembahyang. Khusyukul jawari. Yang kedua adalah khusyukul qalbi. Hati khusyuk. Kada gerasah gerusuh, tenang je sembahyang. Fokus hati dan pikiran ini memikirkan perbuatan sembahyang. Itu khusyuk menurut fikih. Pikirannya kada keluar dari masalah sembahyang. Mikirkan nih rukuk kayak apa, i'tidal kayak apa, sujud nang kayak apa. Itu khusyuk juga benar. Pikiran hati fokus kepada perbuatan sembahyang. Nah, khusyuk di dalam pemikiran dalam tasawuf, dia bukan hanya sekadar itu, tetapi pikiran dan hatinya dia sudah dikelola nang kayak apa, fokus pikiran hatinya ini memahami apa nang dibaca. Apa nang dibaca dipikirkannya. Oh, kada bisa memikirkan, dia merasakan memikirkan di dalam sembahyang ini, pikirannya, ingatannya, perasaannya ingat bahwa Allah melihat aku, bahwa Allah mendengar bacaanku, bahwa Allah mengetahui pikiran dan hatiku. Lalunya khusyuk. Itu ngarannya khusyuk dalam pandangan tasawuf. Lamun orang banai hatinya sudah tegali kekhusyuannya di dalam sembahyang, maka gawian yang lain-lainnya tuh khusyuk juga tuh. Belajar hati khusyuk. Belajaran nih khusyuk hati. Ketika nampak membaca Quran, belum baca Quran, hati khusyuk, fokus. Kenapa? Karena sudah kekhusyuan ini sudah digali di dalam sembahyang. Nah, maka ujar Imam Al-Ghazali, wa hadza alamatul qabuli. Inilah tanda diterima sembahyang. Kalau orang sembahyangnya khudu, kalau orang sembahyangnya tawadhu, kalau orang sembahyangnya khusyuk, bisa benar dipastikan itu sembahyangnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, lamun kada kene pikai kada ada. Lah, lamun kita ni sembahyang kada ada khudu, kada ada khudu, kada ada tawaddu, kada ada khusyuk, bayam dah. Alamatul mardud
alamat ditolak sembahyang kita. Walaupun bulang saganal tangkui. Are. Walaupun gamismu semahal-mahalnya. Kalau orang biar bajunya kaos umpamanya, tapi inya khusyuk, inya khudu, inya tawadu, sembahyangnya diterima Allah. Setelah makanan, pakaian, tempat nang dibawa sembahyang ini halal. Itu pokok utama, syarat utama. Anggawalah merasakan nih sembahyang kita nih diterima Allah Ta'ala juga kah kadakah menang memahami kayak ini benar rasanya nggak diterima Allah sembahyang rasanya tuh. Kenapa? Karena kita mungkin ada khusyuk sedikit ya. Kalau umpama sholat sembahyang 5 menit ada khusyuk semenit itu ada nilainya. Disinilah banai ulama tasawuf menganjurkan lawan kita hidup itu harus mengakui kesalahan, kemudian ada penyerahan yang bagus. Ada penyerahan yang bagus. Itu orang tasawuf itu sholat diakui, diserahkan dan diakui. Kayak apa jar menyerahkan dan diakui. Nih sembahyang subuh. Tuntung sembahyang subuh, mungkin bawirid dan seterusnya, serahkan lawan Allah. Ngarannya taslim. Ya Allah, inilah sembahyangku dan wiridku. Ulun sembahyang banyak lupa dan lalai. Diakui aja. Tuh ngakui bener. Ulun sembahyang banyak menghayal. Ulun sembahyang kada khusyuk. Itu kayak itu penyerahan sholat. Mun bahari ku catatkan tuh cara menyerahkan. Inilah ya Allah sembahyangku. Itu pun dengan hidayah, taufik dan hidayahmu. Ya Allah, terimalah sembahyangku. Hanyar setelah taslim hanyar menimbulkan harapan, berharap diterima Allah. Ujar guru benar kami belajar insyaallah lamun ke itu tuh kita beribadah diterima walaupun gak ada sempurna asal kita mengakui, asal disarahkan. Nang daur banget ini kita khusyuk kada merasa khusyuk. Orang khusyuk pun benar kada merasa khusyuk. Diserahkan buju-buju tontong sembahyang na besarah. Di hati aja, dalam hati aja, ya Allah, inilah sembahyang zuhurku. Ulun sembahyang kada sempurna. Ulun sembahyang banyak lupa kepadamu. Ulun sembahyang banyak lalai. Ulun sembahyang kada khusyuk. Itulah kemampuan ulun. Pahamlah? Itulah kemampuan ulun. Itu pun dengan rahmat taufik hidayahmu. Ya Allah, terimalah sembahyang ulun. Insya Allah diterima benar. Walaupun kita bolong-bolong. Asal gitu. Lamun kita kada menyerahkan sama ikam benar. Orang bolah baju lalu api nabinjut sedikit atau apa mun diserahkan disarik benar. Tapi ketika menyerahna si fulan ini baju ikam mah alhamdulillah tuntung bang, cuma mohon maaf lah saya ini pang na kemampuanku lah mungkin ada pirot ada apa dan apa aku salah itu mohon maaf lah tolong diterima jar ayo ha menang salah itu ku terima aja sudah inya bepadah karena diserahkan. Kesalahan kita ini banyak kada taslim. Kita seakan-akan sudah diterima. Seakan-akan karena merasa baik. Ada orang diserahkan bujur-bujur. Bagus kada? Bagus.
puasa kaitu juga salah ya Allah inilah puasa ulun puasa kada bagus terima aja dasar kada bagus. Ulun puasa kada bisa menjaga mata, ulun puasa kada bisa menjaga lidah, ulun puasa kada bisa menjaga telinga, ulun puasa kada bisa menjaga batis dan seterusnya. Itulah kemampuan ulun. Kayak apa lagi ulun kayak itu bang udah ulun bisa ya. Gitu bang diakui jesolah itulah kemampuan ulun. Dan itu pun dengan taufik hidayahmu. Maka terimalah ya Allah puasa ulun. Insya Allah diterima benar. Asal diserahkan dan diakui. Kalimatnya itu sulai. Di dalam dasab kayak asal diserahkan dan diakui. Amun diserahkan kada diakui kada babis saya dah. Bolong-bolong pare sudah sedikit. Paham salah? Ini ngarannya kita tasawuf benar cara menimbulkan apa? Menimbulkan mengamalkan sebuah kedudukan hati, jangan merasa baik, jangan merasa sempurna dengan ibadah. Ibadah itu diakui kada sempurna, apa diserahkan lawan Allah, itu pun anugerah Allah, lalu menimbulkan raja. Raja itu hanya harapan. Harapan diterima Allah. Lamun orang berharap lawan Allah, walaupun kekurangan, Allah menerima. Kada nang mudahan-mudahan kada salah, mudahannya diterima aja, mudahannya parah itu benar. Kada kayak itu caranya. Lamun hendak diterima walaupun kurang, serahkan dan akui. Serahkan dan akui. Nah kayak itu kena sembahyang subuh kayak itu pulang, serahkan pulang lawan Allah. Sembahyang zuhur serahkan pulang lawan Allah. Sembahyang asar serahkan lawan Allah. Setelah tuntung itu mantap tuh dah. Nah tahu diri ngarannya. Maulah sombong kada mau karena ini aja ada yang cuma akui salahnya. Ya kan salah orang salah berbuat salah lawan kita tapi diakuinya minta maaf kita terimalah terima kada terima kenapa aja ini mengakui bang ya mana mendatangi mana mengakui pulang masa kada menerima ya pik Pak Hari salah lawan ikam lalu mendatangi ke rumah mengakui kesalahannya kamu dari malah ini manusia benar manusia nang manusia ini ada mempunyai rasa dendam ada mempunyai emosional manusia karena mau datang menyerah ngarannya mau mengakui diterima. Allah Ta'ala, Masya Allah, lamun Allah Ta'ala mana maha baik, mana pemurah, maha penyayang, datang kita membesarah diri lawan Allah. Ya Allah, ulun sembahyang ada baik nah. Ulun sembahyang kada sesuai, jakanya bahasa umumnya nih, kada sesuai napa nang pian suruh. Ulun lupa, ulun lalai, itulah kemampuan ulun, kada mau dipaksa-paksa lagi, kayak itu pang ulun dana. Dan itu pun pertolongan pian, itu pun petunjuk taufik dan hidayah pian. Terima Allah, ujur Allah, terima ya Allah, terima ya Allah, beres. Paham kan? Itu dalam tasawuf salah satu rahasia supaya amal kita diterima Allah, yaitu diserahkan dan diakui. Inya benar, kadang-kadang manusia ini karena merasa baik, merasa pintar, kadang mau menyerahkan, kadang mau mengakui, iya nang timbul, kadang mau bagus. Napa yuk? Anak tuan guru benar.
Aku lupa nah dalam kitab napa, cuman ada dalam kitab. Apakah itu Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani atau nang lain, wallahu alam, cuma anak tuan guru benar, tuan guru besar. Berisi murid, pengajian di rumah banyak. Anehnya anak kada mau ngaji. Aneh kalau anak kada mau ngaji kata. Orang pengajiannya berjalanan apa wae, demo kada ngaji. Sedih kada? Sedih. Apa abahnya kada mendidik? Mendidik. Apa abahnya kada mendoakan? Mendoakan. Napa kurang napa itu? Pahamlah salah. Kurang napa lagi mendidik kurang napa, mendoa kurang napa. Rasanya rasa kada ada salah kalau rasanya. Rasanya. Itu salah rasanya. Akhirnya apa? Akhirnya si tuan guru ini diberi Allah hidayah. Caranya apa? Serahkan lawan Allah. Jangan merasa pintar. Jangan merasa hebat. Pendidikanmu, doamu apa, jangan merasa hebat. Serahkan lawan Allah. Akui kesalahan. Akui. Bangun tengah malam nih, tuntung beribadah, serahkan anak lawan Allah. Ya Allah, anakku si fulan ini begini. Ulun memang salah. Benar ulun yang mendidik, benar ulun mendoakan, tapi ulun ada merasa pendidikan ulun itu rasa hebat. Rasa hebat. Ya Rob, ulun salah. Akui kada? Akui kalau mengakui salah. Ulun berdosa. Sekarang anak ulun apapun dia, ulun serahkan kepada engkau. Terserah engkau. Terserah enak dia apa ika? Terserah aja. Besarah kada salah lawan Allah. Besarah ngarannya. Isuk boleh ngajinya. Kadu disuruh-suruh ngaji. Kenapa? Allah nerima inya besarah. Inya besarah. Bila inya mau besarah benar, terima Allah bisa. Nang celak kan, nang buruk apa? Terima Allah. Asal besarah. Paham salah, kuncinya salah. Makanya dalam tarekat Naqsyabandiyah itu diajarkan benar kalimatnya wa ufawwidu amri ilallah. Wa ufawwidu amri itu dibaca tuh. Ya wa ufawwidu amri ilallah. Aku serahkan semua urusanku kepada Allah. Bisa ya Allah, ini ulun serahkan lawan biar. Mau urus ini ulun cerahkan aja. Nang ini ulun cerahkan aja. Habis saya. Bila kada, iya untuk mana? Ya untuk dah. Mana sembahyang kita kada cukup syarat, mana kada memenuhi, iya untuk. Bisa mardut kam sembahyang kita. Nah lain pulang soleh, lamun kita memang sembahyangnya khusyuk, khudu dan tawadhu, seandainya kada diterahkan gitu, insyaallah diterima aja karena memenuhi persyaratan. Orang hebat sekalipun khusyuk tetap yang ngaku kada khusyuk soleh, tetap disarahkannya. Ada kita ini orang bodoh, nang kada khusyuk merasa khusyuk. Nang kada husuk, kada mau besarah diri, kada mau mengakui. Iya ngarannya double. Double nampak? Double jahil. Salah. Double jahil ngarannya. Kalau double jahil dalam ilmu nahu isim tabdil ngarannya. Pahamlah? Hah? Lalu dicap Allah dalam Quran salah. Wa kanal insanu zaluman jahula. Paham salah?
manusia itu ujar Allah Ta'ala, wa kanal insanu zaluman jahula, manusia itu zalim jahula pula. Tahu jahula lah, bukan jahilun lagi, salah jahula. Sigat mubalaghah dalam ilmu nahwu, sama ini isim tabdil, bungul banget. Kan mana bungul banget dah pulang. Kenapa? Kada khusuk merasa khusuk, kada khusuk tetap mengakui, kada hakun menyerahkan, kada hakun mengakui. Ini ya kalau ini jahula mana ilmunya kada belajar. Nah bisa ilmunya ada tapi kada makai mau juga jahula dipanggilnya. Pahamlah, paham kalau nang kena mara imba sembahyang maghrib sarahkan lawan Allah, imba sembahyang isya sembahyangkan lawan Allah, imba sembahyang subuh sarahkan lawan akui dulu. Nang kaya tadi diakui dulu. Nih haji benar ngarannya komunikasi batin lawan Allah. Hati ini kayak ini lawan Allah. Iya mudah. Fa inna lil jawazi syaratan. Maka bahwa bagi bolehnya sembahyang itu ada syarat. Iyalah salah. Orang sembahyang itu kan kebolehannya ada syarat. Bila syaratnya memenuhi silakan sembahyang. Bila syaratnya memenuhi sah sembahyang. Urusan diterima syarat lain. Jadi orang nang sah belum tentu diterima. Orang yang diterima pasti sah. Walil qabuli syaratan. Dan bagi diterimanya sembahyang itu ada syaratnya juga. Itu orang tuh sembahyang diterima ada syaratnya. Artinya apa? Sah dulu sembahyang. Setelah sah baru diterima. Jangan sampai kita ini sah tapi gak diterima. Jadi dua-duanya dipikirkan, bukan hanya sekadar sah. Makanya orang sufi benar itu lebih memikirkan supaya diterima sekalipun kada sempurna. Contoh, orang sufi lebih berpikir kepada diterima sekalipun kada sempurna. Contoh, kita sembahyang tertinggal sunat hayat memang kada batal kalau sembahyang, tapi kada sempurna. Allahu akbar, kada membaca doa iftitah. Salah ya? Kada membaca doa iftitah. Allahu akbar, ruku kada membaca subhana rabbiyal azim wa bihamdih, atau membacanya sekali ja nyandak laju. Nyandak laju. Ya Allah liman hamidah. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Sekali aja. Padahal walaupun dalam fikih hasala aslu sunnah. Hasil aja sudah pahala sunat. Namun adnal kamal paling kurang sempurna dia tidak mendapatkan. Berarti kada sempurna. Salam ya. Secara fikih sempurnalah, sembahyang sempurnalah, kada, tapi sah, diterimalah. Kalau syarat diterimanya ini ada, walaupun kada sempurna secara fikih, dia diterima. Maka orang sufi lebih menekankan kepada syarat diterima. Kadang-kadang walaupun harus kada sempurna sembahyang, yang penting khusyuk, khudu, tawadhu. Adapun kita kebalikannya, benar,
banyak berpikir, mikirakan batis lah. Kan? Batis babi rangkang. Orang nang digawil. Kenapa? Itu kededa ajarannya gitu. Nah, tapi rangkang besampok. Ini orang gelianan mana? Nah, gelianan ada gising. Begisih orang. Najar bergerak ke sini pulang batisnya. Aurnin memikirakan ini. Ya. Nang dipikirakan cingkrang ini. Nang dipikirakan apa hafal Qur'annya, wah lagunya bagus itu jar. Kada kayak itu. Nang dipikirakan itu adalah syaratul qabul. Syarat diterimanya Allah sembahyang itu. Walaupun benar bagus suara itu bagian untuk mendorong khusyuk. Paham kan? Karena ini benar ngarannya sekarang ini yang ada yang disebut fenomena benar ngarannya. Kejadian-kejadian nang kadang-kadang kita itu meninggalkan sesuatu nang lebih penting. Umpat tarawih aku ke sana jajar tarawih karena di sana sejus Quran ya semalaman apa. Khusyuk lah nang nyata apa jar kada macam-macam dulu apa lamun kada ada syarat kabulnya benar biar umpat nang ini gen kada apa nang laju aja laju asal sah aja sah menurut fikih kemudian pikirakan kekhusyuan ketawaduan dan khudu'nya di dalam sembahyang ini lebih hebat pacubaban kebetakun dulu sholat pernah kita bahaslah kita tarawih benar kita tarawih mulai Allahakumut takasur sampai tabat siada itu ada dalam hadis lah salah ada dalam hadis lah ada kemudian nang semalaman sejus ada dalam hadis lah ada tahu hadisnya ada bisa ada tahu di mana kamu baca ada dalam hadis lah ada tahu ada salat kada ada banai dari Rasulullah anjuran bahwa tarawih itu semalaman sejus sampai khatam kada ada cuma ini pendapat para ulama lebih bagus itu aja paham ya? Nah sekarang kamu tahulah nang kita ayat nang tikralu suratil ikhlas ngarannya mana berulang-ulang surah al-ikhlas inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar Allahu akbar rakaat kedua qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Allahu akbar sami'allahu liman hamidah itu jadi ulang-ulang kena rakaat kedua al-ikhlas pulang rakaat kedua al-ikhlas pulang adalah hadisnya ini nang menyuruh ini ada kamu tahulah salah ini tradisi siapa ini tahu deh. Ini dalam kitab coba kita buka dalam kitab Bajuri itu sampai dalam kitab Bajuri benar ini nang kayak ini tradisi orang Mesir zaman dulu apa di Mesir orang kada hafal Quran gudangnya ilmu di situ benar gudangnya ilmu habis apa manusia itu kondisinya kada sama dan di saat ini orang membutuhkan istirahat dan sebagainya nang kayak apa supaya tarawih ini tetap jalan tapi dalam kekhusyuan dan kemudian imbangan aja dengan nang ini maka inilah nang ditradisikan oleh ulama-ulama Mesir benar
mulai alhaqumut takasur rakaat kedua Al-Ikhlas sampai tabat yada abilah biwatab surah Al-Ikhlas terus. Kenapa diulang-ulang Al-Ikhlas? Karena meimbangi Quran itu tadi. Orang yang membaca Al-Ikhlas 3 kali sama aja, karena kaman qara Al-Quran sama seperti orang membaca sebiji Al-Quran. Kadada hadisnya jer berulang-ulang itu. Kalau masalah kadada hadis itu bujur, tapi laku sahabat banai ada, dan itu direkomendasi oleh Rasulullah. Seorang sahabat banai sembahyang apabila aja qul huwallahu itu pang ayat. Apakah tidak bisa ayat lain? Sahabat pokoknya sembahyang maghrib Al-Ikhlas surahnya, bayang Isya Al-Ikhlas, bayang subuh Al-Ikhlas, hari-hari peduli amat dengan komentar orang. Aku punya pemikiran, aku punya pendapat, aku punya keyakinan. Disampaikan lawan orang oleh sahabat lawan Rasulullah. Ya Rasulullah, panggil bujur, oh ya Nabi, napa ikam ani? Ya Rasulullah, ulun suka lawan Ikhlas ini. Ulun ketujuh lawan surah Al-Ikhlas ini, karena surah Al-Ikhlas ini membicarakan masalah ketuhanan, masalah tauhid. Ini ujung Nabi terusakan. Paham rahmat? Jadi kamu jangan terlalu bingung melihat orang. Aku ini ada bisi peguruan doa sidin mau kada banyak. Bila sembahyang doa sidin ya Gani ya Hamid ya Mudi ya Mu'id ya Rahimu ya Wadud aghnini bihalalika an haramika wa bi ta'ati an ma'siyati fadlika man siwak sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Zuhur gitu bang, asar itu bang, maghrib itu bang, isya itu bang, subuh bang itu bang. Mujur kalau ada doa lain gajar. Nah makanya bukan orang kada ada bisi doa nang lain, bukan berarti sidin kada paham. Justru ini sidin karena sangat paham. Jangan kita ini selalu memprotes orang pahami. Dipahami aja, pahami. Ada nak-nakan diuraikan sidin mana ya nyerta ongot. Kenapa? Ya ini memang ini nah ianya. Paham salah? Aghnini bihalalika. Ya Allah sugihakan ulun lawan nang halal. Ini sumbernya. Amun nang kada halal ini berawal dari kada halal berarti rusak benar. Bila berawal dari nang halal baik aja tuh. Itu aja ada sumbernya. Raksu dalam kita gitu seolah-olah raksu nyarnya. Sumbernya nih dulu, makanan nang halal ini dulu. Jadi nang kita pinta nih dulu. Kasarna pinta mandu anduh mudahan jadi wali, mudahan orang alim kada. Soalnya kada itu nah. Kalau aturannya itu dulu nah, ya Allah mudahan alim mudah kada itu. Sumbernya dulu nah. Lamun nya makan nang halal aja, jika kena nyaman aja lagi nang lain mairing aja lagi. Paham salah? Oh ternyata ibad. Mungkin kita kada paham nih, ya kayak itu pang mau doa jerawan itu aja harat kada jerawan itu ya kada ngerti. Ya kada ngerti. Habis. Jadi nang kita pikirkan itu nang sangat pokok dulu. Kita ini berpikir nang kayak apa supaya diterima. Itu aja kalau setelah kita memenuhi sah ini biar kada sempurna dulu. Sekalipun nang lebih bagus sempurna sahnya, sempurna diterimanya, wah itu sempurna, itu kisah sempurna salah. Nah wasyaratul jawazi ada upardhiha. Syarat bolehnya sembahyang yaitu menunaikan rukun-rukunnya.
ayam itu sudah. Bila rukun sembahyang dilakukan sah mudah. Kadang alih-alih sunatnya tak tinggal kada sah aja juga. Orang kada berdoa iftitah sahlah. Saya. Ini jadwal yang penting sah rukunnya nih, makanya jangan bahas orang dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Waladhdallin. Maka ada sahaja hadang dahulu. Perhatikan dulu bujur-bujur takuni orangnya ini bujur lah baik. Oh, orangnya alim boleh apa? Oh sahaja ini sahaja. Baik anak mani aneh dia kena. Pokoknya rakaat pertama al-ikhlas, rakaat kedua al-ikhlas sudah. Allahu akbar, subhanallah. Kena rakaat pertama Allahu samad, Allahu ahad, Allahu akbar. Rakaat kedua qul huwallahu, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, qul huwallahu ahad, Allahu akbar. Sepanjangan tarawih al-ikhlas saja ribut kena tu. Pada hafal gajar bukan masalah kada hafal. Pertanyaannya sah kada? Apa nang salahnya? Kan gitu. Apa salahku? Ada nang salah kah? Bertanya-tanya. Sahaya banyak nah jadi mikirakan menang penting sah menang sah itu apa nang diributakan sahaja ya kalau salah sudah sah napa diributakan lagi sudah sah tuh nah nang dipikirakan kenapa ikam aku khusyuk nih lamun aku membaca surah lain aku kan khusyuk kam tapun-tapuntal al-qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Kemudian wala ana abidu ma'bad tumun itu aja bulik-bulik. Anak jadi kada kawai kamu itu muntal-muntal itu sampai diucap orang lakum lagi jar. Alah, ayo silahkan meneh peributnya silahkan. Kenapa? Berarti orang ini mikirakan apa? Gabul. Memikirakan supaya diterima khusyuk apanya. Wa syaratuha al-qabulu wal khusyuk. Ini wa syaratul qabul kalau nih. Wa syaratul qabuli al-khudu' wal khusyuk. Ini bujurakan dia. Dibujurakan wa syaratul qabuli al khudu' wal khusyuk. Syarat diterima itu adalah khudu' dan khusyuk. Itu nih nanti dipikirkannya nang kayak apa khudu' nang kayak apa khusyuk. Qala Allah Ta'ala Allah berfirman qad aflahal mu'minun sungguh beriman beruntung orang nang sembahyang alladzina fi salatihim khashi'un mereka yang di dalam sembahyangnya khusyuk adalah salat beruntung orang yang sembahyang nang setiap malam surahnya sejuz adalah sungguh beruntung orang yang sembahyang nang suaranya bagus adalah kerja gitu kalau nang dipadahkan Allah beruntung tuh orang nang sembahyangnya khusyuk walau suaranya kada bagus walau ini kada sejus Quran semalaman kada apa-apa nang pentingnya kok khusyuk. Al ayata ayat mim ayat al mu'minun ayat 1 sampai 2. Wa taqwa syaratnya lagi takwa kalau Allah Ta'ala Allah berfirman takwa ini di sini ikhlas salat sebenarnya. Innama yataqabbalullahu minal muttaqin.
Innama hanya saja yataqabbalullahu menerima oleh Allah Ta'ala sembahyang ke apakah minal muttaqin daripada orang nang takwa ai minal mukhlisin orang yang ikhlas. Orang nang ikhlas, nah makanya nang lewat syarat diterimanya sembahyang itu satu makanan pakaiannya tempatnya halal, dua khusyuk, tiga ikhlas, empat kada ujub. Nah itu imbah sembahyang itu. Bila na empat ni ada ikam gabul sembahyangnya diterima Allah Ta'ala. Al-Maidah ayat 27. Wa qala sallallahu alaihi wasallam dan bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam man shalla rak'ataini barang siapa sembahyang 2 rakaat aja benar kan disebutnya banyak walau sembahyang sunat muqbilan fihima berhadap bujur dalam 2 rakaat itu ala Allah atas Allah biqalbihi dengan hatinya. Ini 2 rakaat jawabannya tapi hatinya bujur banget menghadap Allah Ta'ala. Kharaja maka keluar ia min zunubihi dari dosanya kayaumin waladatu ummu seperti hari yang dilahirkan ibunya. Ya Allah, ini 2 rakaat salat, 2 rakaat. Khusyuk, bujur-bujur hati menghadap Allah, bersih, nang gaya kekanakan kada berdosa lagi. Makanya benar dalam riwayat ada satu riwayat mengatakan man khasya'a fis shalah dakhalal jannah. Siapa nang khusyuk dalam sembahyang masuk surga. Ada lagi riwayat benar man shalla rakaat man khasya'a man shalla rak'ataini khasya'a fihima lillah dakhala jannah. Orang sembahyang 2 rakaat, tapi 2 rakaat itu bujur-bujur khusyuk. Bujur-bujur khusyuk surga. Kenapa jar? Kharaja min zunubihi. Dia keluar dari dosanya kayaumin waladathu ummu. Lamun orang benai nikah kadang alih tu pahaman aja ngita aku je sembahyang 2 rakaat sudah biar saya surga kada nang bintu pangbahamannya nang dimaksud itu bila orang ni sembahyang 2 rakaat ini bujur kawainya khusyuk berikutnya tu khusyuk lagi paham rahmat gitu nah. Latihannya 2 rakaat aja. Pokoknya bila 2 rakaat ni khusyuk nah, udah beres. Sembahyang zuhur 2 rakaat khusyuk. Udah mulai sunat maka zuhurnya khusyuk, asarnya khusyuk, maghribnya khusyuk, isanya karena ini sudah terlatih, terbukti 2 rakaat khusyuk beres. Surga lah, surga. Man khasya'a fis shalah dakhala jannah. Orang nang khusyuk dalam sembahyang dia surga. Lalu ada orang ini benai ngarannya latihan khusyuk. Sah-sah aja benai. Dibawa praktik sembahyang khusyuk aja. Bujurlah, sah-sah aja. Dulu benai kita dulu ada diajarkan cara sembahyang khusyuk. Kadang-kadang rumusnya kita belajar dari sudah. Intinya untuk khusyuk itu ada makamnya. Makamnya yang paling tinggi adalah musyahadah atau mukasyafah. Mukasyafah dulu, hanyar musyahadah, hanyar muraqabah. Di bawah itu kada ada jalan khusyuk. Permasalahannya ada ekam kita nih. Sudah kita belajar Fik. Nah, sudah mi belajar. Nah, Wan sudah belajar Wan. Dah kalau muraqabah sudah mar. Nah, permasalahannya kita malatih kada.
Melatih kada mana? Aku dulu nih bisa latihan kam. Sembahyang nih ku buka TV gini buka. Aku sembahyang nih buka TV. Terganggu aja. Bukan masalah itu. Asal tapi dilatih ini sembahyang sunat. Yang sunat aja. Allah Akbar. Nyaringi radio. Ukur diri kita sendiri khusyuk kada? Dengan suara ini nih, dengan TV di hadapan ini, kawallah mata kita atau pikiran kita, hati kita kada kesana, walaupun mata melihat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Katakan Ronaldo itu nang di tempat ya mau hatina ya. Tapi kada apa-apa salah. Ini latihan. Paham salah? Ini latihan. Latihan khusyuk. Latihan itu harus ada gangguan. Amun latihan kada ada gangguan itu kada latihan ngarannya. Wah, aku jer kada tenang bagi pasangnya apa khusyuk. Itu ngarannya kada latihan. Itu ngarannya didukung oleh keadaan. Ada latihan itu bila latihan itu ada tantangan, salah ngarannya lawan tantangan. Kita latih. Allahu Akbar, andak HP sini HP bunyi lagu. Lagunya apa? Lagunya goyang dangdut dah pulang. Goyang dumpret gitu. Allahu Akbar. Kawalah kita kada terganggu dengan suara nih. Salah. Dua rakaatnya. Napa? Latihan mukbilan 'alallah biqalbi. Itu masuk praktik. Ini teori salah. Nah kita praktikakan, kita melatih. Latih. Aku latih bang. Awalnya aku nih melatih. Allah melihat dah. Nih biar aku buka. Dah apa juga. Ini sembahyang bukan meremehkan. Ini latihan boleh bener. Sembahyang sunat. Allahu Akbar. Terus akan dia. Ada khusyuk sah. Ada apa tapi sah. Pahala. Aku ada mikir pahala. Latihan. Ini sembahyang sunat lagi. Allahu Akbar. Latihan terus benar. Akhirnya sekalipun ini berbunyi, sekalipun dihiga TV, kada pernah terganggu kehusyuan. Apalagi lamun tenang. Alhamdulillah. Apalagi lamun tenang. Mun tenang sudah masih akan rela. Kenapa? Karena kita sudah melewati aqobah, kata Imam Ghazali. Kita sudah melewati rintangan. Udah apa lagi ini? Menenggain biasa. Aku sudah di hadapan TV benyaring apa aku kada terganggu sembahyang. Apalagi dagum sebelah itu biasa. Udah apa benar? Apalagi orang baca Quran terganggu aja. Inya kan nang terganggu atau inya kan nang mengganggu atau seorang nang terganggu. Seorang nang terganggu benar. Hanya seorang kada hebat. Kenapa terganggu? Paham deh? Paham kan? Latih ada latih kam. Bayang sunat. Jangan sembahyang zuhur. Bayang sunat dia, bayang sunat. Terserah aja sunat apakah? Allahu Akbar. Latihan. Kata Nabila ini benai sudah coba 2 rakaat. Akhirnya ada hadisnya nih. Man shalla raka'ataini, siapa yang sembahyang 2 rakaat muqbilan fihi ma'alallah biqalbihi, bujur-bujur berhadap kepada Allah dengan hatinya, kharaja min zunubihi kayaumin waladatu ummuh. Dia bersih, dirinya ini bersih bagaikan dia baru dilahirkan ibunya. Putih, bersih, suci. Mati surga. Karena kan mati masuk surga lah. Masuk surga. Paham? Nah permasalahannya itu aja deh. Kita latih deh. Lamun kita belajar gaya neja,
tak kurang soalnya teori aja kam ikam masing-masing lagi kam. Lamun ikam kada makain dah bisa dah. Kam bahamin. Nah dilatih. Kadang awak kada dipakai. Bila kada dipakai, kada mau khusuk sembahyang bisa. Lamun kada mau khusuk ya nang urang bahari bener menggalani lubang, genali lubang burit bener. Baik kam biar mengaji ke alam malakut kah nggak ada husuk sembahyang ada bapak kada ngali-ngali. Aku ngaji jar ke sini ini iya bujur aja itu kajiannya pakainya ini nah pakainya pang kajian lawan pakaian lain deh. Dipakainya ini husuk lah kada pang ya naik iya kada bapak. Kita benar biar produk lokal aja benar biar produk lokal aja tapi mun kita sungguhi apa baik ya itu habis kemudian wa'lam annahu la yulhi anis shalah illal khawatirul waridatu syagilatu ila akhir wallahu subhanahu wa ta'ala alam bisawab.